Msiba mdziro ikayao, waka aina meli ikayao iroha harumwa she isiwa sha Mwali, ikandza idja harumwa mdji wa Shindini, idja na ufanya ajali harumwa le bavu la Uroveni, hauka ikandza indjie Shindini, kayashinda ndjia harumwa she iko sha Shindini, iono ka ngendjia harumwa she iko sha Uroveni, waono ukana hundro udjo ka hwangu. Wandjia wafanya accident, accident iyo ikayao ikana takriban wandru shenda, o wanane wende na uvukishiwa ne wanu walozi wa Uroveni. Mdzima hende kadjashinda parihana, sirikali wadjuha wafanya ze juhudi zaho kwadjashinda parisa ola mndru, wanu walozi wa Uroveni wadjuha kwadjalala wasiuha, wadjusa mwana hao mdzima tso ile tasila lelo, hende na ufanya tabu ito baharini ho, hende na uparisa ila kori yabaki ho baharini ho, tsa inu risa riheza pvo dju, o mdjini Uroveni, apvo ngaridjuzao ze famiyi ikayao. Ndeze famiyi wandruza ye mwanadamu wo, ke mwanadamu wo. Wanu maplongeurs wa Uroveni wahisa wamparisa, ahisa hezwa pvo dju, apvaha ngaripara uko zepu, ne gendarmerie, wo ndo wadjo djuwa apvahanu wadjo kabidi wambehe e maiti yo. Weyi nde mwananyasi yekao wakaenda na humparisa, yo parwa Abudu, mahunu mdjini Uroveni. Abudu, hama Abudu, udjoshinda ureneleze maelezo zaidi, he usoni mwe mwanadamu welo kaushinda umparise. Asisi yetu sisi ndo haire, dunia Mngu na mtrume rederi. Rimbahatisha, rifanye za hatu, ambao waza dunga sasa hao. Ukana fikira ngapvi, waka usiku wa djana, pvwadja maplongeurs. He roho, he roho.